Bwswk ma rwkha mo? 1100. Hello, jotono sari kaham, and hi, jotono lamsogo ani YouTube channel o. Welcome back to my YouTube channel. Hwnkhe tini to ang phai sokphaijak Agartala o. Agartala phai kisa guri lai tabuk dolni nogo sokphaijak ta. Hwnkhe tini to ang oro no thunai. Hwnkhe twmani bagwi tini Agartala phaikha. Khwna kaisa program tongo hai ta khwna, Don Bosco Nandanagar o program tongo procession haini bagwi tini ang Agartala Durjonagar o tini thusinai ta dolni nogo. Hwnkhe aswkno khwna to program choi khe naitoni khwnani program o bo khainai ta recording vlog rok hwnkhe no nai tongdi. Tabuk to chwng hai rest nalai tongo bazar ni phai lengma hwnkhe ba kisa yang phai tabuk mai songlaima nai tongo, pork pai tubunai ta hwnkhe tabuk chwng tiyar khwlainai mai chalainai hwnkhe nai tongdi norok. Yang bo tongo, bono phai ta tini. Blazer rok chwng tini sulai laha. Blazer rok rang paila hai si seven eight blazer surmani ta paimani sai no surmani hwnkhe teksa hamo ta hwnkhe surmani chwng ri paimani si. Mangso painai sok phaila wngya. Mangso bwswk ma rwkha 500 de. 500. 500 para o le 400 si. Hwnkhe tongma sakhung o ri meter o 1000, hwnkhe boni khe 800 ta, hwnkhe ani khe 300, 3 meter nango. Omo kaisa o. Tamo o. Brush, brush. Brush. Omo maliya. Tongma sakhung o. Sensodyne. Sensodyne. Omo Sensodyne saya khe, Sensodyne saya. Saya. Surmani hwnkhe bwswk se wngkha? Dress se ang khe 443 na, 4300 na. Surmani ta hwnkhe ri piece paimani 3000 ta hwnkhe naisdi calculate khaina sika aswk thang. Kaisa program kaisa dress. Risto. Omo de, omo de. Bwswk ma rwkha mo? 1100. Hai jele program kasli almari pungnai bole. Omo program khwna thunai khe mo. Pai chwng khe chaya borok. Omo khe ole risum rok huklai tongo tabuk chalaini ta mangso rok. Yang Coke man singnai chini. Bai thok de nai lekra mani sung. Coke man. Mano sono na lekha. Tesa ria mano to sore. Ria ko kok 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 kok. Mela rok sono ai kok nang. Ini Coke man, Coke man. Aro bus e kai thango. Holy Cross ni bus e. Oro ni phaiya na? Boro. Khana no morning thang boro kai thani. Se, baksa thana. Baksa thana. Nung se. Thu, hai rok khe. Mangya. Kaslai thu yang khe mungsa ya le. Ai, te, oro thang. Thu, aphang dai te oro. 11 sile? 11. Hingke 8, hingke 8:30 rok soke hwno. Mangso, mangso. Tomato ma rok kha ba. Tomato, alu. A few moments later. Hingke lebu, hingke tomato. Mangso, mangso moso. Tele sobai. The next day. Hai, togo mas kaisa waisa ma rawani. Hai, tokmani teksa. Mas kaisa je khaba ma raw, mas se o kaisa waisa. Side side kaisa raw, oro kisa kisa khe. Hai to ko khanai ba waisa rakhe tei achai achai wngkhe ba. Oro tongma bo kaijak. Mui de da. Khung sina tamo rok. A few moments later. To good morning everyone. Tini to program de tabok chwng thanglai sinai ta, tuku bai mairok sa bai ready wnglaijak. Tabok thanglai sinai ta. Direct sogwi manlai lai sinai. Ta ready jotono thanglai sinai tabok. Ang chapal sing sing juta se kari. Juta. Omo de, o phatar ni. Kai. Asia. Ne, ne. Ne. Ne, nai. 8 number khoroknwi de ne. 8 number pa. Sida. Thanglai nai tong ta lama o tabok. Thanglai tongo lama digi. Lama main road o sok phaila ta. Holy Cross huijak. Tabok thanglai tongo. A few moments later. Toi pai o chalak mankhe. Abo sok phailaijak. Sok phaijak. Amarpur Terrace. Yang tong bwrwi masa khos. Bwrwi masa khos. Yang kolor tong bai. Oh, bwrwi masa ya tei khoroksa tongo aro. Ui tong tiya. Tak sok phai khol. Ani first time. Last time waisa khaijak na ro. Bwksa. Nedi ma kalai ma kalai sajak na. Ito sijak le. Sai ya phai jala ya. Le. A few moments later.